Нӕ равдысты уазӕг ӕрыгон, курдиатджын зарӕггӕнӕг Мӕскуыйы ГИТИС-ы студент Хъуысаты Сослан. Сослан, ӕгас нӕм цу. Нӕ аивадуарзджытӕ тынг арӕх бафӕрсынц мах, уӕдӕ афтӕ аив чи сисы лӕгты дзуары зарӕг, уый чи у, зӕгъгӕ. Цӕй уӕдӕ ӕмӕ абон нӕ телевизормӕ кӕсджыты хӕстӕгдӕр базонгӕ кӕнӕм дӕ курдиатимӕ. Райгуырдтӕ Заманхъулы, нӕ? О, Заманхъуйлаг лӕппу дӕн. Уым схъомыл дӕн, абоны бон дӕр уым цӕрын. Заманхъул у Ирыстоны рагондӕр хъӕутӕй иу. Ныртӕккӕ нымад у климатон уавӕртӕм гӕсгӕ Цӕгат Кавказы хуыздӕр рӕттӕй иуыл. Ӕз ыл разы дӕн, уымӕн ӕмӕ Заманхъулы цӕгӕй мӕнмӕ гӕсгӕ, стӕй чи дзы цӕры, уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр, стӕй уый ӕдде, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны цӕрджытӕм гӕсгӕ дӕр диссаджы хъӕу у. Йӕ ӕрдзӕй, йӕ адӕмӕй, йе гъдауӕй ӕндӕр хъӕубӕсты дӕр фехъусын. Мӕнӕ заманхъуйлаг лӕппу дӕн, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъын, уӕд тынг бацин кӕнын, цыма. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон вӕййы рӕсӕг, стӕй ӕнӕуи дӕр хъуыстгонд хъӕуы бирӕ курдиатджын фӕсивӕд, адӕм, хъуыстгонд адӕм дзы рацыдис мӕ. Зӕгъӕн ис, ӕз дӕр сӕрыстыр дӕн ацы хъӕуккаг кӕй дӕн, уый. Заманхъуйлӕгтӕ сӕрӕн уыдысты ирон хъӕбатыртыл зарджытӕ кӕнынмӕ, нӕ? Бирӕ композитортӕ, стӕй аивады кусджытӕ дӕр фӕзӕгъынц, феппӕлынц мӕнӕ Заманхъулы диссаджы зарӕггӕнджытӕ ис, зӕгъгӕ, адӕмы хсӕн ӕмӕ уый дӕр тынг ӕхсызгон мын вӕййы. Абон дӕр сӕ ис фехъусӕн, кӕм куывдты, кӕм чындзӕхсӕвы хъӕубӕсты исты хорз хабар куы вӕййы, уӕд. Дӕ сӕр бӕрзӕндты кӕмӕй хӕссыс де мхъӕукконтӕй? Иу хатт ма зӕгъдзынӕн, бирӕ зындгонд адӕм ис. Ӕмӕ ӕртӕккӕ дзы искӕй ном куы ферох кӕнон, уӕд мӕхицӕн дӕр хъыг уыдзӕн. Фӕлӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ӕз оперӕ кӕй руаджы бауарзтон, хъӕбатыр зарӕг кӕй руаджы бауарзтон, уый Басажаты Юрик, иууылдӕр ӕй зонынц. Гыццыл ерынмӕ-иу ӕй фехъуыстон, хъӕу дӕр-иу хъӕугуывдты кувӕндон дурджын бӕрзонды табу йӕхицӕн Уым-иу зарыдысты нӕлгоймӕгтимӕ ӕмӕ тынг хорз мӕм фӕкасти, уӕддӕр мӕ бауарзтон уыцы зарӕг дӕр. Мӕхӕдӕг дӕр уый фӕстӕ райдыдтон ӕвзарын йӕ записьтӕм гӕсгӕ ӕмӕ ис зӕгъӕн мӕ Юрикы руаджы бауарзтон ацы зарӕг. Сослан, ды ахуыры фӕстӕ равзӕрстай хӕххон металлургон институт. Фӕлӕ ӕвӕдза куыд тыхджын у аивад, асайдта дӕ йӕ фӕдыл, нӕ? О, афтӕ ис, афтӕ дӕр ис зӕгъӕн. Институты дӕр-иу архайдтам алыхуызон ерысты, зарынӕй, кафынӕй, аивады иу ныхасӕй. Ӕмӕ та-иу уым, куыдӕй зӕгъон, зӕрдӕтӕ-иу ӕркуыста ӕмӕ та-иу агуырдта аивад уӕддӕр ӕмӕ куы фӕдӕн, уӕд бирӕ йыл фӕхъуыдытӕ кодтон, раст зӕгъгӕ, куыд хуыздӕр уыдзӕн, цы фӕндагыл ацӕуон. Фӕлӕ абоны бон афтӕ рауади мӕ уӕддӕр аивадырдӕм ацыдтӕн, мӕ фӕндаг ууылты сарӕзтон. Радзур ма нын, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Мӕскуыйы ахуыр кӕнын? Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын уыцы ӕрмӕгӕй иу исты азар. Ну, мӕ зӕрдӕмӕ дзы куыннӕ цӕуы. Тынг дзы цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Ахуыргӕнджытӕ ӕнӕуый дӕр мӕнӕ зарӕгмӕ зарӕг кӕнынмӕ чи ахуыр кӕны, мӕ ахуыргӕнӕг, уый дӕр тынг зынгонд лӕг у, Большой театры солист. Уый та ма мын ӕй куыдӕй зӕгъон, ноджы тынгдӕр уарзын кӕны. Заргӕ та ну, иу зӕронд неаполитанский зарӕгӕй афтӕ иу гыццыл скъуыддзаг уын. Mana tu sole chiù bello in o sole mio sta in fronte a te o sole O sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Бузныг дын, Сослан, тынг аив ӕмӕ рӕсугъд хъӕлӕсы хицау дӕ. Бузныг. Ды дӕ вокалон къорд Уацамонгӕй фыццаг архайджытӕй иу. Кӕд бирӕ рӕстӕг иумӕ нӕ бакуыстат, уӕддӕр уӕ къухы бафтыд бирӕ адӕмон зарджытӕ сног кӕнын. Тынг зӕрдиагӕй куыстам иумӕ. Абоны бон дӕр ӕмбӕлттӕ стӕм. Ӕнӕуи дӕр ӕмбалдзинадӕй райдта уыцы хабар алцыдӕр. Ӕмӕ зӕрдиагӕй куыстам, уарзтам алчидӕр, къордӕй алчидӕр тынг уарзы ирон зарӕг, хъӕбатыр зарӕг. Ӕмӕ афтӕ сфӕнд кодтам ма уыцы зарджытӕ ӕрыгон фӕсивӕд сӕ куы зара, уӕд ӕрыгон адӕммӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр хъарынц, хуыздӕрӕй ӕмбарынц ӕмӕ Хой нӕ зӕрды уыдис ӕмӕ фылдӕр ӕрыгон фӕсивӕд фӕстӕмӕ куыд бауарза нӕ фыдӕлты зарджытӕ, нӕ рагон хъӕбатыр ирон зарджытӕ. Ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ цы фӕзӕгъынц, арӕхдӕр куы фехъусынц ирон зарӕг уыд? Ну, Уӕрӕсейы дӕр-иу бирӕ рӕтты уыдыстӕм, архайдтам концертты, алыхуызон хабӕртты, стӕй фӕсарӕнты дӕр, Турцийы дӕр уыдыстӕм хъуыдымӕ кӕнын ӕмӕ иннӕ адӕмыхатты зӕрдӕмӕ дӕр-иу тынг фӕцыди, ома дис-иу кодтой уыцы куыд тыхджын ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕны ирон зарӕг ӕмӕ стыр бузныгтӕ нын-иу фӕкодтой алы хатт дӕр. Махӕн дӕр-иу тынг ӕхсызгон уыди. Нӕ, нӕ уӕлӕдарӕсыл дӕр-иу тынг дис кодтой ирон, ирон дзаумӕттӕ куыд рӕсугъд сты, куыд аив сты, зӕгъгӕ ма. Иу махӕн дӕр ӕхсызгон уыди. Сослан, ирон аивады къӕпхӕнмӕ куыд схизай, ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Бузныг дын, абон та нын цавӕр зарӕг балӕвар кӕндзынӕ? Абон уын балӕвар кӕндзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, зарӕг «Кӕлӕнтӕ». Раздӕр-иуӕй Суанты Ким зарыдис уыцы адӕймаг Уыцы адӕймаджы тыххӕй дзурын нӕ хъӕуы, иууылдӕр ӕй зонынц, уый дӕр мӕнӕн тынг уарзон зарӕггӕнӕг у. Йӕ зарджытыл ис зӕгъӕн мӕ схъомыл дӕн. Ӕмӕ ныффыста та йӕ Елхъан Хъуылаты. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы зарӕг балӕвар кӕндзынӕн. Ӕххуыс та мын кӕндзӕн ме рдхорд Гуыриаты Руслан, тынг курдиатджын ӕрыгон фӕндырдзӕгъдӕг. Цӕй уӕдӕ табуафси хонӕм уӕ нӕ сценӕмӕ. Цӕмӕндӕр ма дыууиссӕдз азӕй ссӕдз азы атахт ӕвваст. Кӕд исчи кӕлӕнгӕнӕг разынд, уый уарзт уыд ӕнӕмӕнгӕй уад. Кӕд исчи кӕлӕнгӕнӕг разынд, уый уарзт уыд ӕнӕмӕнгӕй уад. Ӕртахт мӕм кӕддӕрау дзӕнӕтӕй, йӕ сызгъӕрин базыртыл зад. Кӕд исчи скодта кӕлӕнтӕ, уый уарзт уыд ӕнӕмӕнгӕй уӕд. Кӕд исчи скодта кӕлӕнтӕ, уый уарзт уыд ӕнӕмӕнгӕй уӕд. Дӕ цӕсты арфӕй мӕм разынд, Дӕ хурамонджын каст. Кӕд исчи кӕлӕнгӕнӕг разынд, Уый уарзт уыд ӕнӕмӕнгӕй уарзт. сӕнтты дзӕгъӕлтӕ, ӕнӕнцой цард удыл фӕхӕст. Сты сусӕгдзинады дӕгъӕлтӕ, чызгайы зӕрдӕйы ӕмбӕхст. Сты сусӕгдзинады дӕгъӕлтӕ, чызгайы зӕрдӕйы.